Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimmiit aallakaatissanerput nangeqqipparput, aajuna sekundit qulit qaangiupput. Unamminerup malinnaaffigisatta immikkoortuata aappaa aallartimmat Kaassassuk Aappaluttunik kisiallit arsamik aallartitsisuupput. Tallimangaarlutik siuaqqapput. Kussak qernertunik kiateqartut ataaseqarnikut. Arsaq Kussakkut siulliuffigalugu siumoorpaat, kisianni aamma Kaassassukkunni siulliuffigineqaqqippoq Markus Maratse. Tassa immikkoortumi siullermi Kaassassuk aqutsinerusutut illuni arsaq unamminikuupput, taava Kaassassuk, Kussakkut aamma periarfissaqaqattaallattaarnikuugaluarpoq kisianni. Suu. Atorluanngitsooqattaarlugit akisunaalaarnikuuaat. Aamma. Ala. Marlunnik annertoqaqareerlutik tassa Aatu Løvstrømikkut Arpalu Zeebilu taakkua saniatigut aamma alla Niels Jakob Hansen. Hansen aamma ajoquserami. Suu, tassa aamma uggornartorulaarlugu tassa suunakkut annertuut initoorujunngortittuupput. Suu, tassa immikkoortoq siulliup naajartornerani malunnarami qasulaalersoq Kussakkut, kisianni massakkut malunnarpoq qasuersaarluarsimasoq muminnermi, aajukualu saassussaqattaarput ajunngivissumik minutsit siulliit. Kaassassumut indspark. Philip Holmene. Periarfissarsiorpoq. Siulliuffigineqaraluartoq. Kussak. Filippi aallaraluartoq unitsinneqarami. Frispark. Kaassassumut. Filippi taarserneqaqqaalaarallassaaq. Gert Skifte. Taarsiilluni iserpoq. Søren Kreutzmann siumut. Kaassassumut indspark. Kussak. Periarfissarsingajalluinnaraluartoq. Kaassassuk Kussammiut assersaaginnarlunga anisippaa. Kaassassumut indspark. Aana illuatungaani Henning Bayeri tikisimaneqarnani arsaq ingerlatsivoq. Iluatsinnerpaat. Asserneqarpoq målmandip inneqanngilaq. Ala, iserteriarsimasinnaajunnaaraluarpaat ila. Peter Frederik Samuelsen. Siumut toqallaavillugu, ala, toqallassimaguniuk tassa målip tungaanut aallarsimassagaluarpoq. Iluatsinngitsoorlaramikku. Kaassassuk periarfissarsioqqipput målmandip iserteriaraat ungasianeerami iluatsinnani. Kussak periarfissarsiorpoq. Peter Frederik Samuelsen. Taava. Gert Skifte. Kisimiilluni. Aap. Ala. Ala. Aammali annaaqqippaat tassa taanna ulorianartarami. Suu. Siumut. Arsaq ingerlanniarnerani annaagaanni illuatungaani tassa putorujussuaq tunniunneqartarami. Suu, uanga isumanni una nammineq banehalvdelimi pisariaqanngilluinnartuusoq qaangeraaniarnissaq. Suu. Immaqa aallaqqaammut tunioraallutik taanna qaangeqqaalaariarlunga aatsaat qaangeraaniassagaanni akeqqat målip saavani. Taanna. Taamaappoq. Kussak arsamik aallartitseqqipput. Kussak, Søren Thorning Hansen. Malunnarpoq aamma Kaassassuk eqqissiviillutik siuaqqalluarami immaqa. Suu. Assersuipput imatut immikkoortut siullermitut. Saassusserusuppallarpasinatik nukissatik immaqa aamma ullormut tullerneq eqqarsaatigilereerlugit. Suu. Una unammersuarneq sakkortoorujussuugami tassa ullut tamaasa unammisartussaagamik taavalu sapaatip ilanngullugu tassa unamminerpassuit ingerlattussaallutik. Suu, sualummik ukua ima pitsaanerit sisamat ingerlaqqittut ingerlaannaq freerfeqaratik semifinaleriarlutik aqaguani aamma Finale. Finalertussaallutik. Kussak anngutissaguni taakkununnga ilungersugaatsiartussaassappat arsartut maannamut tassa pingasut ajoqusernikuugamik. Suu. Gert Skifte, qaangeraagaluarsinnarluni. Attornera. Qanoq. Tuunaaramiuk anisippaa. Suu. Assassukkormiut siulliuffigeqqillugu Gert Skifte ingerlaannaq. Aap, ala. Oo. Stolpe, eqquinnarlugu. 100 procent tupajaarissaaq. Munaaraluarpoq taanna chance. Nicky Petersen, isertitsingajaavippoq. Suu. Kussak siumut. Søren Kreutzmannimillu arsaq niaqumminneqarluni. Søren Kreutzmann, periarfissarsiorpoq. Tassa maannakkut ajunngitsumik assersuipput Kussak nukipparujussuit imatut atortariaqarnagit. Suu. Inissisimalluarlutik. Suu. Qaangeruminaallutillu siuarnerugunik Kaassassuk inissaanik tuniinnarsinnaagamikku. Suu. Kaassassuk periarfissarsiorput, Philip Holmene, 2 mod 1. Qeqqaniippoq, aap, ala, målimiittulli. Asserlualaavikkamiuk. Illuatungaanut. Asserneqarpulli Kussak. Kaassassunniuna anisinneqarmat. Siumorialuarpaat iluatsinngitsoormat. Tassa aamma Kussakkut ikinnerussuteqarnerminni immaqa kinguneqartumik, peqquteqartumik, arsaqartillutik nikerarpallaannginnera taanna aamma malunnarami. Suu. Taamaalillutik tunioraanniarnerminni aamma ajornartorsiuteqalaarpoq. Ippassami naleqqiullugu arsarnerit allaaneruvoq. Suu, assut aamma. Au, ala. Philip Holmene. Torrallaavillugu misiligaluarpoq. Målit. Napasua eqquinnarlugu. Tassa. Henning Bayer, ala. Henning iserteraluarpaa. Suu, oqarsinnaavunga ukua Kaassassukku atullattaaraat tassa taasarpaat powerplay. Målmandi siuaqataatillugu taamatut. Ataatsimik amerlaninngorlutik. Suu, ataatsimik amerlaninngorlutik. Overtalerlutik. Kisianni arsaq paarpiarneq ajoramikku tassa Henning Bayer tigoriarlugu, naammassiniarsaripallaannartaramiuk taanna. Naluara powerplayimi taasariaqarnersoq. Markus Maratse tuneriarneqaraluarpoq. Siusinaartoorlugu arsaq. Kussak arsamik aallartitseqqilerput. Peter Frederik Samuelsen. Minut 14, sekundit 10. Ala, ajunngivissumik tunniukkaluarpaa. Suu. Markus Maratse. Siulliuffigineqarporli. Ala, illuatungaani tamaasa qaangiappai. Suu. Nummer 17. Søren Thorning Hansen. Sukkaqigami. Taamaappoq. Aamma tassa Kussammi arsaattartutoqarsuit ilaasa kinguaavat. Søren Thorning Hansen. Malitassaqarami sukkasuunik. Suu. Eqqaamanerlunngikkukku Jonas Hansen ataatarivaa. Kitti, suu. Kitti. Kussaam siukkatorsuaq sukkasoorujussuunikoq. Suu. Aamma eqqaamanerlunngikkukku ima nunanut allanut unammisartunik peqataasarnikuunnguatsiarpoq. Suu. Taamanikkut aamma futsaleqarsimasuupput. Tulluartorujussuugaluarpoq. Suu, assut. Kisianni qujanartumik massakkut kinguaariit ingerlatitseqqittarneranni ingerlatitseqqillutik futsali massakkut ingerlappai. Suu. Aamma silami arsarnermut iluaqutaasussaavoq taamatut ukiut naallugu sukataarneq. Aasakkuinnaanngitsoq. Peter Frederik Samuelsen tunniutaraluarpaa anisillugulu. Minutsit 13-it sekundillu tallimat amigaataapput uani immikkoortup aappaani. 5-1 Kaassassumut. Periarfissarsiorput. Markus Maratse siuatungaaniippoq. Arsarlu tigullugu aajuna. Sakkortuumik aamma Markus Maratse målereertarami aamma misiliinerusarsinnaajunnaaraluarpoq. Suu. Kisianni aamma tassa atorfiginerugunaramiuk una ima qeqqani, suu, qeqqani tuniseqartarneq. Sumut tunniutaaneqaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Tassa uku naammassippata Narsaq 17.45 unamminerup tullia aallartissaaq, tassani unammisussaapput Nagdlunguaq aamma Sineriak, taanna aamma unammineq semifinalimut aamma anguniunnermi immaqa nummer 2, 3 inissinniarnermi fireralu aalajangeeqataasussat ilaat. Suu. Pissanganartorujussuusinnaavoq aamma. Taannalu aamma naammassereerpoq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qeqqanut. N85 aammalu B67 aallakaatikkumaarlutigu aamma. Qeqqanooriarneqaraluarpoq arsarli anisinneqarmat. Kaassassummiut qeqqanoorujussuanngorput sinaaniik. Aamma eqqaalaarsinnaavara ukua Nagdlunguakkut sineriallu unammilerunik immikkuullarequtigisussaavaa, marlulissat ukua Lars Erik aamma Nikki. Taakkua kiisalu aamma Kunuuteeraq Isaksen Nagdlunguami arsartartuugaluarmata. Maanilu nuunnikuunermi kingorna sineriammi peqataallutik. Taakku aamma arlaatigut immikkut malunnanngitsoornavianngilaq. Holdeqatiginikuusat unammilerpaat. Yes, suli immikkoortup aappaani ukua isertitseqaqqinngitsut, Kaassassuk aamma Kussak 45. Kaassassuk periarfissarsiorpoq. Bjørn Skifte. Alupa Thorningiminngaanniit arsaarneqarluni. Tassa Kaassassukkut arsaq annaagaangamikku ingerlaannaq presseeqqipallattarpoq. Arsalik unngullugu. Alupa Thorning. Tunineqaraluarpoq sinaatungaanut. Qeqqanooriagaali iluatsinngimmat arsaaninnarpoq. Kaassassuk. Indspark. Periarfissarsiorput. Siumoorneranili iluatsinnginnamikku. Kussaap tiguaa, periarfissarsiorpoq Kussak. Peter Frederik Samuelsen. Torrallangaalluinnaraluarpat panternerminni. Kaassassuk periarfissarsiorpoq. 10 minut 39 sekundit amigaataapput unamminerup naammassineqarnissaanut. Filippi periarfissarsioqquvoq. Assut Filippi teknikkerippoq. Jakob Petersen. Tussuk. Periarfissarsiorpoq. Oliver Thorning. Qallillugu ilaatungaatigut tunineqaraluarpoq. Inulaaramiulliarsuaq inisippaa. Massakkut malunnarpoq. Kaassassukkat immaqa ullut tulliuttut eqqarsaatigalugit sipaakannerlutik makku arsartut immaqa pingaarutillit ilai. Aamma tassa Henning Pajari tassa. Målimiillaqqittorujussuugami. Aajuna takutissaavoq qarritsinneranik siullermik una asseriarlugu. Assut sukkaavoq. Pinnaannartumik asserpaa. Suu. Unaana oqaatiginiarlugu tassa malunnarpoq sipaakannilereersut Kaassassunniut. Aa, suu, tassa malunnarpoq. Ukua unamminermi siuliini arsarneqarpianngitsoortai massakkut arsartinneruneqartut malunnarpoq. Suu. Tassa ulluni tulliuttuni aqagu Kaassassuup sineriak unammisussaagamiuk aamma taanna aalajangiisuungaatsiartussaagami inissinniunnermi taamaammat. Paasinarpoq aamma pissanik sipaakannilersut. Taamaappoq. Tassa isertitseraluarput. Tassa. Ukua inissinnermi 2-3-lu pilerinarnerup, una nummer 1 angujuminaassipajaareeramik B-67 maannamut ajugaaginnavikkami unnuulu N-85-imoortussaalluni taamaammat. Aamma isertitseraluarput Kussak. Nummer 4-nngussaaq tassa B-67-imut semifinalertussaassagamik taanna pilerinarpallaarunannginnami. Suu. Nummer 2, 3-luunniit taanna angusinnaagaanni semifinale aamma oqarsinnaavoq oqinneq pissarsiarineqarsinnaammat. Suu. Frispark Kaassassummut, Philip Holmen appakaanniartoq naallerneqarami. Karl Leanderimit. Philippi aqitsissalluni piareersarpoq. Aqitsillaqqinngatsiartorsiuvoq. Joo. Aamma frisparkini. 8 minut 55 sekundit suli amigaataapput. Aammalumi. Aammalumi tassa. Ukua nikiallannerani assersuisut akulleqqullugit. Kaassassuup arfinilissaa isertitaa Philip Heilmann Holmenip isertippaa. Suu. Aajuna arriitsinnerani nikiallakkami sanimut. Assersaarasut aqqusaatallaariarlugu. Ja. Målimiisaq. Nikinnaveersaarnartussaagami. Suu. Målissanngippat. Kussak suli ukiupput. 8 minut 34. Suli amigaataapput. Kaassassunni Markus Maatsi iserteqqinneqarsimavoq. Soorlu uku qatanngutigiit isersimasut. Tassa suu. Nicky Petersen aamma Jørgen Petersen. Taakkua qatanngutigiit. Ala. Ajunngivissumik tunniukkaluarpaat. Suu. Qutsinaalaaramiuk qeqqaniittumut periarfissalulaartumik. 8 minutseqqissaat amigaataapput. Uani unamminermi Kaassassuk 6-1-imik siuaqqavoq Kussammut. Aa, tassa takusinnaavarput Kussamminngaanniit Aqqalu Zeeb isertinneqarsimavoq. Aa, akanna. Aa. Ala. Torrallavikkaluarpaat. Tassa Markus Maritsi nammineerluni iserteriarsinnaasaraluakkani. Ja. Taama tigupajaa tunniuteriartarpai ilaminut. Aqqalu takanna takusinnaavarput. Tusialaarpoq timmimminillu tutinaveersaarpasilluni. Suu. Assut eqquaaqqapput Kussak ajoqusernermi uani pissartanngorniunnermi. Aamma naluara ukua Kussakkut GM-ertoqarnissaata tungaanut timikkut sungiusarneq, piareersarneq amigaatigilaarsimasinnaavaat aamma. Taamaalillutik aamma. Ahoi, Markus Maratse. Torrallaavillu. Suu. Isertitat. Taassassuup isertitaasa arfineq-aappassaat. Sulliuniarfigeqqippaat aamma Kaassassukkup arsaq. Henning Bayerimut aammali ala. Iluatsinngajappaat Kussakkormiut. Suu. 6 minut 46 sekundit. Amigaataapput. Målimiittumut. Henning Bayerimut. Kaassassuk suli periarfissarsiorput. Ala. Minut 7-ini akersuutikutsoorarlutik massakkut. Immaqa oqarsinnaavoq appaallaqqippat. Akersuunnerat. Suu. Aamma tassa unamminerup naajartuaarnerani malunnarsisarami, ikinnerussuteqarluni taamatut. Suulumi Ja. futsali sukkasuujugami. Nukersornartorujussuulluni. Nukersornartorujussuulluni. Taavalu ukua nissunut uneqattaarnerit, aallaqattaarnerit. Imaaginnavittarlutik. Søren Kreutzmann. Aap, aamma ajunngivissumik, ala. Aamma kombinationit torrallangajappat. Kaassassuk periarfissarsiorpoq. Alapa Thorningimilli arsaarneqarput Kussaminngaanniit. Aamma qeqqanut. Aamma. Ja. Allangajilluinnaraluarpoq. Aqqalusiip pisarnermisut. Iluatsinngilaat tamatumuuna. Søren Kreutzmann arsaarneqarporli. Aqqalusiip siumut. Niullu. Laban Berthelsen isertitseraluarpoq målilli uniorlugit. Filippi iseqqissimavoq. Eqqaamanerlunngikkukku uani unamminermi pingasoqarpoq. Ja. Aamma arsarluaqaaq. Una unammersuarneq takutitsilluartorujussuuvoq Filippi. Eqqarsaatigassagaanni, saassussisarneq aammalu forsvarertarneq. Tamaasa arsarluarfigisaqattaartorujussuuai. Uani aamma unamminermi målini illuaqisoq Henning Bayer. Tassa. Asseeqqippoq. Philip Holmen suli arsaq. Siumut ingerlappaa. Periarfissarsiorpoq. Ala. Søren Kreutzmann siuaqataanngitsoorami. Suu. Periarfissaningajapput. Tassa marluullutik topscorerlistimi qaffasingaatsiarput aamma. Søren Kreutzmannilu Philip Holmenilu. Suu, taamaappoq. Tassa Kaassassummi inuit pingaarutillit. Tassa taakkua marluk. Immaqalu utoqqarta. Inersimasoq una inersimanerusortaat Markus Maratse. Aat, Henning Bayer. Pisarnermisut siuariarluni. Qeqqanut, ala, torrallakkaluarpaa. Qeqqanugaluarpoq, naa, annaanngitsuunikku. Kontrapallassinnaasimaagaluarput. Suu. Søren Kreutzmann, aamma ajunngivissumik. Ai. Alaavik. Suu, Søren Kreutzmann unamminermi ersinngeruusaalaariarluni. Aamma. Aamma. Aana. Tassa torralluinnartumik. Philip Holmenilu torrallaavillugu tunniukkamiuk. Joo, immaqa uanga oqapajaarsinnaavunga, maani isiginnaaginnavittarnitsinni unammersuarnermi uani teknikkerinnerpaagallarpoq Philip. Suu. Ilaa. Søren Kreutzmann isertitsivoq, 8 minutsit 4 sekundillu 10 suli amigaataasut. Taamaalillutik Kaassassukku målit nikingassutaat ajunngivipput ippassaq N-85-imut aamma ajugaallunikuuvoq. Joo. Tassa pingaaruteqartorujunngorsinnaapput taakkua. Naligiittoqariasaassappat. Suu. Suli uani unammersuarnerni naligiittunik takunnginnatta. Kisianni aamma inissinniunnerni ukunani 1, 2, 3, 4-nngorniuttunik pointinik naligiittoqariasaassagaluarpat. Måli aalajangiisuussaaq. Suu, måli aalajangiisooratarsinnaanera taanna aamma. Tamanna aamma ippassaq takuarput sineriak N-85-illu unammineranni målit, tassami amerlasuut pissarsiaaniarsaralugit arsarput. Suu. Minutsit tamaasa sineriak. Kaassassuk periarfissarsiorput, 3 minut 20 sekunder. Karl Leander. Henning Bayer, Markus Maratsimilli. Talerpiata tungaanut aamma uterteqqillugu Markus Maratsi. Talerpiata tungaanut tunniussimasinnaagaluarpaa. Aanalu. Suu, aarit, tassunga, tassunga. Ja, Peter Petersenimut. Iluatsippaat. 9-1. 3 minut 3 sekundillu. Tassa aamma malunnarpoq Kaassassukku eqqarsartariaasaat eqqissisimasorujussuarmik ingerlasartoq. Una timaat sukkagaluarpoq kisianni iliuusaat, suu, eqqissiivillutik tunioraattarnertik ingerlattarpaa imatut ulaperujussuarpisinngikkaluarlutik kisianni sukkallutik. Aamma oppoq. Kaassassuk arsamik aallartitseqqippoq, 2 minut 50. Kissa. Suu. Annikillerpasikkamik Kussaap ilungersornikooriamik. Suu. Taartissaqarpiarnatillu. 2.37 amigaataapput. Time out Kussak, tusaalaassavagut qanoq oqarniarnersut. Ila. Kingullikkasi anngittumik takutitsilaaginnassavugut. Suu. Aamma iserumanngitsoq ikaliinermut qasuvugut. Naammattarluta naammassisariaqassarsinnaa. Suu. Saassussineq iluatseriaannaraluarpoq tunniunnera kisinngoruttajaaginnaavi. Suu. Forsvarimi aallartussat eqqaamannginnatsigit kisianni kisinngorutippunga qasseriarlugu. Inuup ataatsip tikiinnartassuaa ataaseq marlunnguertajaanginnavikkatta illuatungaani kisimi. Tassa eqqaavaat naammattarlutik taamatut kinguaqqangaatsiaraluarlutik. Suu, aamma. Minutsit kingulliit naammassiniartariaqarlutik, sukataarlutik, aamma eqqaavaat ilumoorami aamma taanna siumut apuutingajavittaraluarpoq. Suu. Kisianni kingulleq taanna amigaatigisoortarlugu. Suu. Aikua. Siumorpat 2.30. Arsaq animmat Kussak arsamik aallartitsipput. Aqqalusiip. Aqqalusiip. Aammalumi tassa torrallavillugu. Siumut tunniunneqartoq. Arsaqataanngerusaalaarluni. Ja, aajuna takuuk illuatungaaninngaanniit torrallavillugu tunniukkami. Joo. Qulaatigut. Taamaallaat Aqqalup teknikkiittorujussuugami. Joo. Qissiivilluni nangippaa. Ima EM 2004-mi eqqaamanerlunngikkukku Portugalimi ingerlanneqartumi soorluuna imaattumik eqqaanartoq. Michael Owen Englandimi. Nå, ja. Portugalimi måli. Suu. Taamani. Siumut. Suu. Tunniussaq taamaat torrallakkaangami torraasarnermut. 51, Kaassassuk periarfissarsiorput aammalumi iserteqqillugu nummer 11, Jørgen Peter Petersen. 10-2. Tassa malunnarsinngaatsiarami Kuussakkut ikinnerussuteqarnermi kingorna qasusorujussuanngorpoq aamma ippassaq malunnaaqataanngitsoorsimanavianngilaq, sukataangaatsiaraluarnikuunermi. Nallunnguamik unammersuarnikuuvoq. Suu, massakkut qasoqqalaarlutillu immaqa ippassarminngaanniit sanneqqalaarneri nukiit. Ukualu ajoquseqqasut eqqarsaatigigaanni. Suu. Ippassaq diskobugternikuugamik. Taamaappoq. Sukataarnarnerusarami uku akeratoqqat naapikkaanni ila. Suu. Aamma. Kussak periarfissarsiorput ala. Iluatsingajaappaat soorlu eqqaasaataanni apuunnissaa kingullinnguaq amigaatigisooqattaaramikku. Suu. 1 minut 22 amigaataapput. Aamma, ala. Naa, Alapaat Thorning iserteriagaa nummer 5-imit Leo Sandgrenimit nanginneqarami. Ala, apoornaraluarpaa ila. Suu. Aamma, Kaassassuk periarfissarujussuaq. Jørgen Peter Petersen. Isertitseqqippoq. Qatanngutigiit. Jakob Petersenip. Qatanngutaattunivaa. Suu. Ikani aportikkunaraluarami Kussammioq. Suu, frisparkiusussaarpasikkaluarpoq. Kisianni frisparkiusussaasimanngitsoq. 1 minut. Naa, ala. Nalilerpoq. Naa. Philip Holmenip ilini tunuaniitsoralugu tunuani tunniukkaluarami. Suu. Illuatungaanut arpaqersoq. Aqqalup målmandimut tunniussinnaagunaraluarpaa ila. Taamaappoq. Suli målmand attanneqanngimmagu. Målmandit aamma taarsersimavaat Kussammeersut Angerlannguaq Sandgren isertinneqarsimalluni. Suli periarfissarsiorpoq Kaassassuk. Karl Leander, talerpiata tungaanut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa Leo Sandgrenimut. 34 sekundit. Takusinnaavagut paani aappaani unammisut tulliit kissassilereersimapput tassa Nallunnguaq aamma Sineriak. Taakkua 17.45 aallartissapput. Unammineq pingaarutilerujussuaq. Ja, hold sinniarnermi. Nallunnguaq Sineriallu. Kaassassuk periarfissarsiorpoq 25 sekundit. Assersorneqarluarpulli. Philip Holmene. Aqqalu Zeeb. Aamma, ala. Periarfissarsingajakkaluarpoq 5 sekundit. Kisimi amigaataapput. Aajuna naammassivugut unammineq. Kaassassuk ajugaallaraluarpoq aqqanileqaarluni. Kussak marloraartoq. Tassa una unammineq imatut ilungersorfigerujussuarani Kaassassuk aqorujoramiuk, Kussakkullu amigaateqangaatsiarlutik taamatut malunnarpoq. Inerneqarpoq. Joo, qularnaatsumik første halvlegimini siuarami Kaassassuk. Unamminerup tullia aallartilereerpat 17.45. KNR2-kkut. Maanngaanniit Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Grønlandsbanken, kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.